العزيز العليم. بكل حرف كتبت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يسر وأعن وافتح بالحق وأنت الفتاح العليم. اللهم أبرأ إليك من حول وقوة. والأمر الثاني، Meunyoe rubah dah. Lah hana tameusadeue, nyang sadeue jadeh. Timphan. أنك تعلم أنك لو طلبت منزها عن كل عيب اعتزلت عن الخلق كافة ولن تجد من تصاحبه أصلا. Bagi geutanyoe nyang galak that, walau kon galak kadang, nyang memang ka keubiasaan teuh, leumah that bak geutanyoe aéb ureuëng laén, keukurangan ureuëng laén, dan galak bak tapeugah-peugah keukurangan ureuëng laén. Nyan na dua macam, na dua boh cara supaya lé geutanyoe sedikit mudah untuk tahindari ata nyan. Na dua boh cara versi ilmiah, kon amaliah, ilmiah ilée. Untuk jeuet tahindari ata nyan. Ataupun kata laén jih pun bisa ditoleransikan. Jeuet tamaklumi ata nyan, kesalahan ataupun kekurangan nyang na bak ureuëng laén hana terasa that sakét teuh. Jeuet tamaklumi dengan na dua cara. Cara yang pertama, padahai ka lheueh pertemuan barosa, cuman taulang bacut. Ka lheueh malam barosa tasaboh cara pertama, cara kedua gohlom. Meunyoe taulang laju lom. Yang pertama, أن تطالع أحوال نفسك. Tateliti beugét ilée geutanyoe keuadaan droe teuh. Tateliti beugét that-that tateliti. Oh, meunyoe memang kira-kira hana mampu tateliti sidroe teuh, tapakat ngon-ngon teuh. Tajak bak-bak ngon teuh nyang ngon tanyoe nyan, cit ka peugah sigoe beubeutôi bak lôn. Kira-kira meunurot droe kureueng lôn pat? Sebagaimana Saidina Umar. Saidina Umar masa nyan ka khalifah. Hai ka khalifah berarti pu ka presiden. Ka ureuëng nomor sa bak Islam. Sepeninggalan Abu Bakar. Tapi Saidina Umar watée meureumpok ngon sahabat-sahabat nyang laén, salah saboh jih Huzaifah, Saidina Huzaifah, nyang usia Huzaifah nyan jauh leubeh muda dibandingkan Saidina Umar. Neutanyong lé Saidina Umar bak Huzaifah, "Huzaifah, nyoe meunurot droeneuh, bak lôn peue na nyang hana beureh? Peue na sifeuet munafék bak lôn?" Jadi, geuyue bak ureuëng laén untuk kritik gobnyan. Geutanyoe kon hanjeuet kritik-kritik. Padahai sikap nyang gét putra adalah tayue ureuëng laén kritik. Oh, di saat hana tayue dikritik, oh, ka leubeh paih nyan. Hana payah miyue pih ka ikritik. Sabab bunoe geuboh tamsilan. Watée ipeugah lé ureuëng laén teuntang keukurangan tanyoe, aéb geutanyoe, aéb nyan geutamsilkan lagée kala, kala jeungking nyang ka iduek hinoe likot bajée geutanyoe, ceupeng ka paih, tinggai khab teuk. Ka iduek kala jeungking, jak sidroe ureuëng. "Hai bang, ka Kalajengking, kala bajée nyan. Kemudian deungon seubab na ureuëng peugah nyan, bagah-bagah lé geutanyoe tacok kala tageureutok baju. Kira-kira kiban sikap tanyoe keu ureuëng nyan? Makasih beuh. Ka meunan ka paleng kureueng? Makasih beuh, meunyoe hana kapeugah i kah, ka meuramah. Ka i kah pih kala, ka meubisa nyang kadang-kadang jeuet keu keumatian. Seudangkan aéb, makna aéb peue, sifeuet-sifeuet nyang hana gét bak geutanyoe, salah saboh jih kriet meuseu. Nyan beubahaya kon keu dunia tanyoe mantong. Meunyoe ikab lé kala paleng sakét i donya, tapeugah lah sakét hingga maté. Kan sakét donya nyang seumeuntara. Tapi meunyoe sifeuet kriet contoh jih, nyan bahaya sifeuet kriet akan teurasa siksa lé geutanyoe di akhirat. Jadi watée ureuëng na kheun that kriet kah goe, nyan bék beungéh teuh. Lah makasih beuh. Cocok jih lagée nyan, cocok jih. Walaupun uroe nyoe tanyoe hana tem lakukan lagée nyan. Sehingga Imam Ghazali geubuka, jeuet takheun peue takheun, cara berpikir tanyoe ureuëng Islam nyang ilmiah. Geubuka cara berpikir. Nyoe meunoe seumike, nyoe meunoe seumike. Nyang cara berpikir nyan ilmiah sesuai dengan syariat Islam dan manfaat keu tanyoe. Maka uroe nyoe nyang taseumike tanyoe le that salah cara. Nyoe bukan berarti watée lôn peugah lagée nyoe, ilôn ka meunan laju bang. Ha, sama-sama kan ya. Sama-sama pertama tapeulajari ilée kiban cara taseumike, kemudian tamulai teuk berpikir dengan cara lagée nyan. Watée ka tamulai berpikir dengan cara lagée nyan, pertama-pertama payah. Tapi treb keu treb takalon teuk perbedaan dalam tasikapi keadaan masyarakat, keadaan ngon teuk, keadaan lingkungan teuk, nyang teunak geutanyoe, nyang jéh geutanyoe, macam-macam. Jadi pertama, geuyue teliti droe kekurangan. Oh, hana mampu, hana deuh. Meunyoe hana deuh kekurangan droe, nyan kon beutôi-beutôi hana. Tanyoe berarti hana cermat dan teliti. Nyan ka jeuet pakat ngon ureuëng laén. Ka jeuet lakée bantu bak ureuëng laén untuk lhôh keadaan droe. Sabab le that sifeuet-sifeuet nyang membinasakan, muhlikat, membinasakan pahala ibadat sekaligus membawa keu binasa akhirat. Contoh, jinoe uroe nyoe, geutanyoe kon cukup brat tanggap keuji dan hina that ureuëng nyang meuninggai teungoh geumeuzina, atau ureuëng nyang meuninggai ie khamar bak jaroe, brok that. Tapi meunyoe ureuëng meuninggai lam keuadaan geuba deundam lam até, lam keuadaan na keusombongan lam até, walaupun beda jenis, tapi sama-sama larangan nyan. Walau beda jenis, tapi sama-sama larangan. Sama-sama Allah nyang sama larang, kemudian neularang pun lé Allah melalui Al-Quran nyang sama. Khamar neularang lé Allah lam Al-Quran, teukabô pun lam Al-Quran neularang lé Allah. "Wala tamsyi fil ardi maraha. Innallaha la yuhibbul mustakbirin." Allah hana galak sagai ureuëng-ureuëng teukabô. Dan bék kawét-wét lam bumoe lôn, neupeugah lé Allah, lam keuadaan teukabô atau deundam. Meunyoe maté lam keuadaan taba deundam, na maksiet. Na maksiet. Maksiet. Dosa rayeuk peue hana nyan? Dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Ha, jadi sebagaimana maksiat, na maksiat jenis jih zahir, hai lagée zina, lagée mabök, leumah ju bak ureuëng. Leumah ju bak mata. Na maksiat nyang beuntuk jih batin. Nyan sama-sama maksiat. Bahkan leubeh berbahaya maksiat batin. Ureuëng teukabô nyan gobnyan geutem ék beuet bak aneuk miet. Salah saboh cara jih, salah saboh peunampilan jih. Bak aneuk miet geutem sagai. Atau geutem, tapi bèk hana mangat. Ya, bèk hana mangat ureuëng gampông, hana mangat Pak Geuchik. Nyang ubé buet meunyoe kon geupike kon na Pak Geuchik, han ék, nyan teukabô. Karena ureuëng teukabô nyan ciri-ciri jih tidak menerima kebenaran. Geuakui kebenaran nyan, tapi karena nyang peugah kebenaran nyan ureuëng nyang level yup gobnyan, peurumoh geuh meuteuk. Peurumoh geuh. Ka toe-toe lôn ka peurunoe kah, ka peurunoe item langue kah. Ha, dak keuneuk. Awai that lahé lôn ngon kah, awai that udeb lôn ngon kah, ka putéh ôk-ôk kah. Baroesa bang mu ka nasihat-nasihat lôn. Nyan wajéb teukabô. Jadi ureuëng teukabô nyan han ka geuteurimong keubeunaran. Watée hana geuteurimong keubeunaran, nyang jipeugah lé ureuëng nyoe keubeunaran nyan ata Allah bukon. Ata Allah jipeugah. Sama dengan watée tatarek garéh keusimpulan, ureuëng teukabô nyan han geuteurimong ata Allah peugah. Maka teukabô rayeuk peunyakét. Dengki rayeuk peunyakét. Dendam rayeuk peunyakét. Dan kriet pun cukup rayeuk peunyakét. Salah saboh nyang binasakan keu Rasulullah, syuhhun muta'un. Kriet nyang tapeuturot. Tapi meunyoe kriet, tanyoe kriet, tapi hana tapeuturot. Tacuba untuk lawan kriet nyan. Nyan hana membinasakan, hana bahaya. Nyang bahaya kriet nyang tapeuturot. Bagian pajoh kueh, nyang awak nyoe inoe cudok ulée lam tong. Ha, han pajoh ngon-ngon, lam tong cudok, cudok ulée. Pajoh kueh sidroe, atau preh teungeut ngon. Beudôh ngon le kasus inoe, ibobol laju beurangkas. Ibobol beurangkas, icok ju kueh, abéh mandum. Nyang gara-gara kriet. Dudoe baru dudoe bahwa na kueh. Watée lapor. Keuneuk buet gara-gara kriet bak sikrek kueh, mandum kueh habéh, kunci-kunci lé. Nyan teuk keu depan seulanjut jih akan trok bak jilid lhée teuk teuntang masalah sifeuet-sifeuet muhlikat, sifeuet-sifeuet nyang membinasakan, toh-toh sifeuet membinasakan, kemudian kiban model jih, kemudian kiban cara taobati jih. Cek, cek, neucok nyang ngon peuduek bunoe cak ideh, saboh. Kah, pertama tateliti keadaan droe teuh. 9.30. 9.30. Nyang baru tanya jawab. Meunyoe seandai jih na tareumpok, na tareumpok bak droe teuh saboh peurangui nyang teucela, mazmuman. Pertama ilée, fahawwin ala nafsika ma tarahu min akhika. Maka, anggap olehmu akan biasa. Anggap olehmu akan hal biasa tentang kesalahan ataupun kekurangan nyang na bak ngon teuh. Teuta-eu ngon teuh jih kriet bacut. Kuat meungon pih, kriet tulông. Kemudian ta-eu droe teuh, ta-eu droe, tapeurati droe teuh. Taingat-ingat, tabayang-bayang, peue ta na. Oh, lôn, miseu contoh, bagah beungéh. Meunyoe ka beungéh treb, treb göt. Jadi beungéh nyan meutingkat-tingkat lom. Na ureuëng nyang model kan, treb beungéh dan bagah göt. Manusia nyoe hana beungéh, teutap na beungéh. Cuman model jih na nyang nomor sa, nyang paleng göt, treb that beungéh yôh nyan. Payah that beungéh. Dan pun meunyoe beungéh, bagah that göt. Nyang ka top that nomor sa. Iyup nyan bagah beungéh treb göt. Oh, treb beungéh, treb Treb gét hai. Nyang phôn treb beungéh, kemudian bagaih gét. Nyang keudua, treb beungéh dan meunyoe ka beungéh, treb gét. Nyang meudua. Nomor lhée nyang paleng brok, bagaih beungéh dan treb gét. Meunyoe beungéh, cepat that. Sambui ju bagaih that. Dan meunyoe ka beungéh, meuthon-thon. Hana gét-gét. Nyan paleng brok manusia dalam rot urutan tertib marahnya. Karena hana manusia nyang hana beungéh. Mandum manusia na ghadab, na sifeuet amarah. Sabab meunoe, meunyoe hana sifeuet amarah, sunggoh hana prang ngon kafé. Maka jih sifeuet marah nyan gét. Akan teutapi, barô gét jih meunyoe terkontrol, terkendali. Ho nyang layak beungéh, keunan beungéh. Nyang geuyue lé Allah beungéh, nyang keu keunan talampiaskan beungéh. Bak han geubi beungéh lé Allah ataupun leubeh gét bék beungéh. Hana beungéh. Meuseu nyang tersakiti pribadi itu. Pribadi tersakiti. Nyan taikot ju lagée Rasulullah. Rasulullah watée rhom ék watée na balah. Bahkan na saboh cerita, watée neujak Rasulullah nak sembayang masjid, rot jalur nyang sama, karena hana jalur laén. Mungkin jalur nyan nyang paleng mangat talewati. Geulewati Rasulullah saboh rumoh Yahudi. Tinggai ateueh Yahudi nyan. Ateueh manyang bacut. Asai lewat Rasulullah, hai ka itu'oh jadwal Rasulullah. Iludah di babah. Watée lé Rasulullah. Nyan meubuleuen nyan. Tiep-tiep uroe rudeh babah. Hana neubalah sapeue. Kemudian bak saboh uroe, neulewat Rasulullah, ka hana soe rudeh babah. Kok hana soe rudeh babah, pakon hana soe rudeh babah. Hingga bak saboh riwayat geupeugah, neugisa lom, neuriwang lom Rasulullah, putôi kadang teulat jih. Keu kadang hana soe rudeh babah. Neuriwang lom, neugisa lom. Neugisa lom, neulewat lom sigoe teuk, hana siuroe rudeh babah. Watée neuwoe dari masjid, neutanyong lah bak teutangga po rumoh rudeh babah. Hai ho ka po rumoh nyoe, Yahudi nyan. Hoi ka na leumah-leumah. Sakét, Muhammad, brat that sakét. Maka Rasulullah meuniat saweue. Neusaweue. Watée eu Rasulullah, lé Yahudi nyan geujak saweue sakét. Semoga Allah neupeupuléh droe. Kheun Yahudi nyan meunoe, "Hai Muhammad, até peue ka paké ikah? Kiban até ikah? Pakon gét that até ikah?" Nyoe uroe nyoe Muhammad, lôn kuék saksi, hana Tuhan nyang lôn seumbah seulaén Allah. Jadi menariknya Islam, nyang keu nyan, menarik Islam karena tukang ba Islam sangat menarik pembawaan geuh. Gét that-that akai geuh. Lagée tanyoe uroe nyoe. Yue dakwah Islam bak tanyoe. Sigoe teunak tanyoe. Preh. Bak media sosial, bak media sosial teunak gob. Meunyoe lagée-lagée nyan model penampilan ureuëng dakwah, nyan bék tapeusalah ureuëng laén di saat dakwah tanyoe hana teurimong. Maka jih geupeugah, soe le pahala taseumbayang ngon pahala tapeurbaiki akhlak. Le pahala tapeurbaiki akhlak. Karena jauh leubeh hék tapeurbaiki akhlak daripada taseumbayang, adak tapaksa pi meusti tapaksa that. Ya, tatueng ju wudu. Tapi meunyoe akhlak taubah di saat gob sakiti tanyoe, tameudoa beugét lom keu jih, nyan ka item tagai. Mangat that jih. Ya, mangat that jih lheueh sakiti tanyoe. Tameudoa lom beugét keu jih. Seubeunarjih kon jih nyang mangat nyan, droe teuh. Maka kheun Imam Ghazali, barang siapa yang tidak belajar ilmu kami ini, sejenis-jenis tasawuf yang nyoe dan lain-lain tasawuf, pokok jih dalam tasawuf hana meucéh kitab tu. Cabang ilmu kami ini, walaupun dia faqih, walaupun dia sangat mahir tentang kasus permasalahan fiqah, dia tetap mantong meulabu ngon dosa rayeuk dan kadang-kadang jih hana jiteupeue droe. Hana jiteupeue droe jih bahwa jih mantong lam dosa rayeuk. Karena jipike peue di saat na taseumbahyang, na tapuasa, ka nyoe, hana takheun keu gob karena hana jikheun geutanyoe. Hana takheun keu gob karena hana jikheun geutanyoe. Tapike nyan ka abéh mantap droe. Tapi meunyoe jikheun geutanyoe, oh, dong beukong, kubalah kheun. Nyang gohlom gét. Pajan barô na meuri gét, até kheun geutanyoe, tanyoe hana tabalah kheun lé. Pakon hana tabalah kheun? Tapeutheun nyang ka meuri gét. Tapi gohlom gét, nyang gét kiban, watée kheun geutanyoe, ikheun-ikheun keudeh. Bahkan takhém. Peue sabab takhém? Karena taingat watée ikheun geutanyoe nyan jibi pahala geutanyoe. Pahala nyang hana payah tapeuhék droe na. Takhém droe, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Dan alhamdulillah nyan kon lé peue tapeukho-peukho. Memang ka seunang lagée meurumpok péng 5 juta ureuëng. Tena ureuëng kheun geutanyoe. Nyan barô gét. Nyan barô gét. Tapi untuk kali pertama harus ya, tabelajar lé kan, tabelajar lé, kemudian baru taamalkan sebagaimana yang dipeugah lé Imam Ghazali. Ya, watée taeu gob ureuëng laén, keucewa teuh ngon, karena kriet that. Nyan cara tanyoe peue supaya jeuet tatoleransi, jeuet tamaklumi tanyoe. Teutap mantong gét deungon jih. Taloh teuh droe. Puta lé taloh meurumpok lah teuh kamoe bak droe. Atau meurumpok lah bagah beungéh. Ya, sebagaimana tanyoe, di saat droe teuh bagah beungéh dan taakui bahwa lôn na sifeuet peue bagah beungéh nyang hana gét. Di saat droe teuh taakui na tanyoe, kiban sikap droe teuh keu droe teuh. Tamaklumi, ya. Mandum tanyoe tamaklumi droe teuh. Walau na tateupeue na sifeuet nyang hana gét. Tamaklumi droe teuh, hana taanggab droe teuh salah raya that. Paleng meunyoe pih kadang-kadang roh teusakiti ureuëng laén, takheun peue. Memang kuakui droe salah. Na nyang tateunak-teunak droe teuh ka hana, ya. Nyang tabeunci keu droe, tadam droe teuh ka hana. Mau jih keu ureuëng laén pih lagée nyan cit. Sebagaimana sikap droe keu droe teuh. Padahai droe teuh na keukurangan. Keu gob nyang na keukurangan mau jih lagée nyan cit. Muphom kira-kira? Na muphom kira-kira? Na muphom, na muphom, bah? Kami hana muphom, taulang lom. Kok jih muphom. Kemudian, di saat taakui droe na salah dan teungoh tanyoe teungoh dalam upaya untuk taperbaiki, katanya. Tapi hék taperbaiki gohlom cit baik. Mantong cit na tanyan keukurangan nyan. Berarti tanyoe peue? Kan leumoh tanyoe. Tanyoe nyoe manusia nyang leumoh nyang han mampu peue taperbaiki droe teuh. Di saat ureuëng laén lagée nyan, ureuëng laén na keukurangan, mau jih lagée nyan cit taanggab. Sebagaimana lôn hana mampu secara instan lôn perbaiki droe lôn, ijih pih meunan. Kadang teungoh iperbaiki, lam masa perbaikan jih. Gohlom trok bak masa puléh, sebagaimana lôn hana puléh ilong dari aéb nyan. Jadi keuneulheueh buet peue meunyoe na lagée nyan cara seumiké, tamaklumi droe teuh, kemudian ureuëng laén pun akan tamaklumi jih di saat jih dikecewakan geuta. Maklum. Putra maklum, manusia. Manusia nyang leumoh. Ikheun lé Iblih, boh pane leumoh, si meurencana peuubat tai jih ata nyan. Tabalek lom nyoe. Kon hana reuncana peuubat hai Iblih. Teungoh ipeuubat, tapi gohlom puléh sama lagée droe kusit. Nyoe teungoh kupeuubat kriet ku, tapi hana puléh-puléh lom. Nyan meunan cara seumike. Jadi nyang ubé buet uroe nyoe, nyang membuat tanyoe seungsara, nyang membuat tanyoe susah keudeh udeb teuh, kon bak péng, bak salah cara seumike. Salah cara seumike. Meunyoe tapeugah susah nyan kareuna hana péng, ureuëng kaya siat tanyong, na susah udeb geuh? Hana susah rot péng, na susah rot laén. Lé lôn tanyong bak si Adil, hai taeu moto Vito ikeue rumoh ubé raya, ya? Kiban Dil lagée nyoe? Péng na kali, cuman kan bulanan rayeuk that. Ya, bak ikheun. Susah si Adil nyan. Bulanan rayeuk that, bèk tapike, hana tumpang mita. Tapike bulanan. Jadi kon bak péng. Oh, teukeudi utang jeuet that, nyoe susah utang jeuet that. Kiban cara? Iji meunyoe ka bak sagoe lagée nyan kan. Kalon rot keuwajéban tanyoe ngon Allah. Meunyoe hana tabayeue utang nyan laju, ék dosa deungon Allah. Meunyoe dosa deungon Allah, nyan jeuet susah teuh. Tapi, utang nyan wajéb bayeue watée na péng, Mak Ikra. Meunyoe hana péng, hana peue tapeususah droe teuh pike utang. Nyan hana wajéb bayeue, hana péng. Dan meunyoe hana tabayeue utang watée hana péng, kareuna hana péng, Allah hana geupeudosa tanyoe hana tabayeue utang kareuna hana péng. Jadi nyang peue tapeususah droe teuma? Bak Allah lôn ka hana dosa, aku hana kubayeue utang nyoe. Pakon kareuna hana péng? Keupeue tapeususah droe keu utang? Watée na péng, baru tabayeue. Hana péng, ka keuh hana nyoe. Oh, seandai jih hana tabayeue, ipoh teuh. Nyan lagée nyan, maka na lah saboh huköm dalam Islam, zakat nyoe teumasuk orang yang berhak mengambil zakat, ureuëng na utang, gharim, hak gharim. Hak gharim nyan hana teubatas. Meunyoe zakeuet nyang teukumpol nyan memang jai that, sehingga utang jih takheun 30 juta. Nyan mah 30 juta bayeue. Tapi dengan catatan imutang kon untuk maksiat. Kon dimutang utang idong untuk maksiat. Nyang ka jeuet jak, nyang ka jeuet jak Baitul Mal. Hana jih nyoe utang jeuet that Baitul Mal. Hana bayeue. Harta meusineuk tan. Meunyoe na harta hana mungken lôn lakée bak droeneuh. Meunyoe hana lôn bayeue ilôn, ipoh lôn. Nyoe pih hana pike droeneuh Baitul Mal. Nyoe kupike keudroe kulé. Oh, hai tem pike. Nyan bak abu-abu tajak keu tem pike. Jak bak abu-abu lôn ka lôn kujak Baitul Mal. Hai abu, beurangkat abu jak teuh nama ka ikheun abu nyang kana power lah. Bèk bak lôn jak tu. Nyang kana power. Nyoe abu ka lôn kujak Baitul Mal. Péng meusineuk tan, utang na mi hana kubayeue. Habéh. Ka lôn kujak Baitul Mal, hai tem pike, neupike droeneuh sa. Geutem pike. Meunyoe lagée nyan tapeugah hai, geutem pike. Jadi Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah hana geupeubrat tanyoe di luar kadar keumampuan. Cuma pakon uroe nyoe tanyoe terasa brat that karena cara taseumike salah. Taseumike tapakek nafsu sebagai, peue takheun, pengendara jih, pengemudi jih nafsu. Ho nyang diarahkan lé nafsu nyang keunan. Padahal nafsu nyan merupakan musuh terbesar, musuh bebuyutan nyoe. Paling rayeuk. Paling rayeuk musuh nyang keuh nafsu droe keudroe. Nyan cara pertama. Jadi, untuk bisa tamaklumi kekurangan ngon, kekurangan ureuëng gampông teuh, saudara teuh, nyang mengecewakan geutanyoe, kalon ateueh droe. Droe na kekurangan. Kemudian, kiban sikap droe keudroe teuh terhadap kekurangan nyan. Tamaklumi teuh. Oh, keu gob pakon tamaklumi cit. Kemudian sebagaimana droe teuh hana mampu tapeusempurna droe teuh karena manusia, ijih pih manusia. Leumoh ijih, hana mampu ipeusempurna droe. Hana mampu ipeusempurna. Maka uroe nyoe kan mata wie, dalam artian mata wie pu nyang kureueng bak gob jitôb. Watée deuh kureueng, buka ju uneun. Eu nyang leubeh-leubeh. Ha? Eu nyang leubeh-leubeh. Nyan insya Allah keadaan jih akan berubah bacut-bacut. Beserta talakée bantu bak Allah. Ya Allah, neupeugét akhlak lôn. Ya Allah, neupeugét akhlak lôn. Karena khairukum ahsanukum khuluqan. Bukan khairukum aktsarukum shalatan, kon aktsarukum siyaman. Yang terbaik di antara tanyoe, manusia yang terbaik di antara tanyoe soe? Soe nyang paleng gét akhlak? Kon soe nyang paleng le seumayang. Kon soe nyang paleng le puasa. Kon. Puasa wajéb, ada nama nyang wajéb. Maksud jih meunoe, geutanyoe taseumbahyang nyang wajéb-wajéb sagai. Sunat meutateuoh ata tanyoe. Meutom teupeh dan seumayang sunat. Nyoe na uroe raya nyang pih sigoe-goe. Kemudian puasa nyang wajéb itu Ramadan. Nyang sunat hana. Tapi tanyoe talatihan, tapakai watée, tapeuhabéh masa, talatihan untuk tapeurbaiki akhlak teuh. Nyan jauh leubeh gét daripada ureuëng nyang geuseumbahyang wajéb na, sunat-sunat, peue nyang na sunat abéh geurawot bandum. Puasa dumpeue ateueh nama na puasa sunat, tapi awaknyan geubiarkan akhlak geuh lam keuadaan meunan-meunan ju gena droe. Teubeungéh keu ureuëng, meubuleuen-buleuen ju beungéh. Nyan leubeh gét teungku jih. Nyang seumbahyang wajéb tok, puasa wajéb tok. Lheueh nyan perbaiki akhlak. Na iéleumé nyang wajéb kan lhée boh, fiqah, tauhid, tasawuf. Tasawuf nyan wajéb. Tasawuf lam artian tatuoh toh, taturi toh sifeuet nyang hana gét, toh sifeuet nyang gét. Sehingga nyang hana gét nyang na bak tanyoe pinah keudeh. Nyang gét nyang gohlom na cok, culok keudeh. Nyan butuh masa, butuh watée, dan butuh keseriusan. Butuh serius dan butuh watée nyang treb. Nah, kemudian cara yang kedua. Ini kampung cara phon kah? Maklumi gob sebagaimana maklumi droe. Leumoh gob bak peusempurna droe sebagaimana droe pih tanyoe leumoh tapeusempurna droe. Tetap na. Kemudian cara yang kedua, untuk bisa tamaklumi dan tetap geutanyoe sayang teuh keu ureuëng walau ureuëng nyan kecewa geutanyoe, kecewa geutanyoe. Yang kedua, annaka ta'lama annaka law talabta munazzahan an kulli aibin, i'tazalta 'anil khalqi kaffatan. Yakinilah, kheun Imam Ghazali, yakinilah. Seandainya geutanyoe tajak mita sidroe manusia nyang hana keukurangan bacut, nyang ka jeuet jak u glé keudeh meungon bu mantong. Hah? Jak meungon ngon bu atau jak meurumpok suku-suku pun na nyoe? Manté, oh. Keudeh mantong meungon. Bék meungon hinoe. Tapi meunyoe ka tacok sikap, tacok inisiatif, tinggai lam masyarakat sesama manusia teuh, memang tinggai dalam golongan kekurangan mandum. Nyang nama jih manusia. Ipo pulen kureueng rot noe, ipo pulen jih kureueng rot jih, itanyoe kureueng rot laén lom. Pokok jih lam serba kekurangan. Jadi fitrahnya manusia memang dalam kekurangan. Sehingga jih dipeukeucewa geutanyoe karena kekurangannya, nyan hal yang wajar. Nyang peureulée beususah teuh pakon hana kureueng-kureueng jih. Ya. Pakon hana kureueng-kureueng jih, peue ka jeuet keu malaikat jih. Ho nyang ta-eu pah, ka nyang phon? Ta-eu nyoe pih pah bak jih, ta-eu jéh pih pah, dumpeue pah. Nyoe peue ta kai jih. Tapi meunyoe mantong na kekurangan, waalaikumsalam. Berarti nyan manusia normal. Karena makhluk, na jih makhluk nyang sabe-sabe salah. Iblis. Nyan tom beutôi, tetap salah. Adak la ilaha illallah isah bak geutanyoe yue kheun, tetap na maksud nyang salah. Na tujuan nyang brôk. Ha. Kemudian, na makhluk nyang jeunèh jih hantom salah, malaikat. Na makhluk nyang memang jih salah pih hana, beutôi pih hana. Lagèe binatang. Salah hana, beutôi pih hana. Buet beutôi peubuet lé keubeue. Hai imu-umu blang geutanyoe. Na geubri pahala lé Allah keubeue nyan. Nah, kemudian itoh ék ateueh darah rumoh geutanyoe. Na geupeudosa keubeue nyan lé Allah. Hana, salah pih hana, beutôi pih hana. Manusia nyang nama jih manusia, kadang-kadang beutôi, kadang-kadang salah. Jadi normal. Ha? Normal. Jadi hana payah kecewa-kecewa that tadi. Biasa ya. Sebab efek kecewa nyan jiôh jih meujalan. Nyan ka teupèh deungon sidroe ureueng, khauri rumoh jih hana jak lé. Hana jak lé. Watèe hana jak lé khauri, silaturahmi kan ka putôh, ya. Silaturahmi nyan wajéb lé Allah. Soe nyang peuputôh silaturahmi, nyan ka han geuteurimong doa lé Allah. Beungèh Allah. Rahmi nyan kasih sayang. Dan Allah bersifat dengan kasih sayang. Rahmat lôn han akan trok keu ureueng nyang ipeuputôh silaturahmi. Ma watèe hana trok rahmat Allah, bahaya peue hana? Bahaya. Sebab putôh silaturahmi, kecewa bunoe phôn. Kecewa. Kemudian kecewa nyan meunyoe hana tapeuubat, seumaken rayeuk luka nyan. Seumaken rayeuk luka nyan. Ikèe hana urusan ngon jih, maté jih hana urusan ngon kèe, maté kèe hana urusan jih. Nyan bahasa. Nyan keuh nyan bahasa keuneuk lheueh buet. Nyan sesama muslim lagèe nyan, saboh gampông lagèe nyan. Na teuingat teuh beurokon tanyoe na leubeh-leubeh kureueng ngon jitan, hana teuingat lé. Saidina Umar meubeuet buklam. Na sidroe ureueng agam ijak bak Saidina Umar rencana ineuk meungadu hai, ineuk peugah hai. That brôk akai peurumoh. Tiga nyan. Brôk that akai peurumoh. Jadi ban ijak Saidina Umar, keubeutulan pintoe teutôp. Idong lah bak babah pintoe. Binéh pintoe, ikeue pintoe. Ipreh Saidina Umar ni, dok-dok, idijeuet. Preh na. Ideungoe teuk lam rumoh. Rupa jih lam rumoh Saidina Umar, peurumoh Saidina Umar teungoh geumpép-pép keu Saidina Umar. Bubé raya. Saidina Umar na geuseuôt, geuiem keudroe. Keuneuk lheueh buet tiga mé cok blang. Meugoknyan mantong geuh. Peue ka peugah hai bak gobnyan. Ka keuh ibalek badan nyan, oh. Keubeutulan paih geubuka pintoe lé Umar. Geu-eu jih ka gisa. Hai, kon kajak lé, kon kajak. Balek lom. Meunoe reuncana nak peugah hai teuntang peurumoh lôn, brôk that akai. Cukôp brôk akhlak. Imeupép-pép hana ipiôh-piôh. Peue-peue nyang na salah. Dumpeue salah. Man watèe trok keunoe, lôn deungoe peurumoh droeneuh pih lagèe nyan. Udah peugah teuma. Kheun Umar, meunoe nah. Ilôn kan, lôn peutheun jih. Dan hana lôn ingat, hana that lôn anggab ata nyan. Kareuna bak lôn pike, ijih tagun bu lôn. Keumudian ijih irah bajèe lôn. Kheun Saidina Umar. Keumudian sinong nyan, peurumoh lôn nyan, itôb ruti keu lôn. Hai diadon gak ruti keu lôn. Ha. Dan diridha aneuk lôn. Ibi susu aneuk lôn. Dan ata nyan mandum kan keuwajiban jih. Koh di bandum. Man ék tingkat hana ilakée upah inan mantong, imeupép-pép geulantoe upah, ka béreh daripada payah tabri upah. Meusikheun meunoe ka jeuet nibak ilôn hana kupép-pép keu droeneuh. Nyoe ubé na ie asi nyang kubi keu aneuk droeneuh bayeum lôn. Kiban mangat. Hana peue dek, pép-pép juga. Ha. Pép-pép. Keu nyang meunan, bak tapike rugoe teuh, nyang hana pép-pép, ka rugoe teuh. Teubiet péng, teubiet péng ka anti that. Nyoe tingkat hana ilakée upah nyan ka jeuet, walau igantoe jih deungon impép-pép. Nyang keu Islam nyan, peurumoh lôn lagée nyan. Kemudian geujaweueb lom terakhir Saidina Umar. Saba ya akhi. Saba. Hadhihi muddatun yasirah. Nyan tanyong kon siat sagai. Donya nyoe kon siat sagai. Adak susah-susah that lam donya kon na akhé. Ya. Meunan cit seubalek jih, seunang teuh that lam donya. Kon beurakhé cit, siat sagai, ka saba jih. Peugah lé inan, soe nyang saba di ateueh brok peurangui-peurangui peurumoh, nyang geubri pahala lé Allah lagée pahala Nabi Ayub. Lagée pahala Nabi Ayub. Geutanyoe kon Nabi Ayub, na peureulée pahala Nabi Ayub. Nyang keu nyan, peurumoh brok, peurumoh jeuhet, pertahankan. Bék cre, pertahankan. Ha? Tapi bék sampai cit lagée tapertahankan nyan, pai. Tapertahankan, tateupeue-teupeue. Nyan dosa tu. Meunyoe ka nyan tingkat bék pertahankan. Tapi meunyoe pertahankan hanya bisa taambil keuntungan dari jih, kemudian tanyoe hana tapeugét dosa, han terjerumus dalam dosa di saat dua ngon jih, nyan leubeh gét pertahankan. Nyan Saidina Umar. Meunyoe keu beuhe, na beuhe Umar. Beuhe that. Hana soe anti beuhe tanyoe. Iblih yo keu Umar. Tapi lagée nyan perlakuan Umar keu ureuëng iman. Karena neuteupeue lé Umar, nyoe pahala. Nyan cerita saboh teuk. Na sidroe ureuëng saleh. Nyan pih cukôp brok akai peurumoh. Ikheun lé ngon, ka neucre keudeh. Nyan nyang inong neupeutheun droeneuh. Droeneuh ulama. Cukôp ramé ureuëng inong laén tem. Neucre keudeh. Kon meunan. Sidroe kubak kupike, nyoe meunyoe kucre lé lôn, imeukawen buet agam laén. Daripada meuramah sigam jih, leubeh gét meuramah droe mantong. Bék meuramah ureuëng laén lé. Nyoe bahasa tanyoe. Nyang ban-ban sikap ulama. Nyoe kucre lé, icok lé agam laén. Meuramah. Ka keuh bah meuramah lôn mantong. Bék meuramah ureuëng laén lé. Jadi, cara geumita lé ureuëng nyan. Cara geumita pun kiban cara geuupayakan, geuseumike, geuubah arah pikiran, geucok keuntungan dari hal-hal yang menyakitkan yang keunong watée. Hal menyakitkan geuanggap nyan berkah, keberkahan dari Allah, karena di balik kesakitan nyan na kebaikan. Maka geukheun pu, dalam sabar harus na syukur. Allahumma inna nas'aluka syukras sabirin. Syukras sabirin. Kiban syukras sabirin? Lam saba na syukur. Watée keunong musibah, nafsu geutanyoe kan sakét. Peudeh watée na musibah. Watée peudeh nyan kon tasaba. Wajéb saba. Hanjeuet beurontak keu takdir Allah. Saba deungon cara tapeutheun hana beurontak. Tapi di sisi nyang laén, watée taingat balasan nyang neubi lé Allah lewat rasa sakét nyan, cukup raya. Maka balasan nyang diberikan lé Allah lewat rasa sakét nyang tarasa nyan, cocok jih kon tasyukuri. Oke, ya? Teutap ngon duroe sakét, tapi dosa amphon. Tapandangi rot sudut pandang amphon dosa, ka wajéb tasyukuri, ya, tanya. Oke, ya kan? Amphon dosa keuntungan bukon? Keuntungan. Watée keuntungan nikmat bukon? Nikmat. Jadi meunyoe arah pikiran tanyoe sabe-sabe lam susah, sabe-sabe lam susah, nyan ka meunan sabe-sabe keunan, sabe tuju. Balek banting setir keuh, balek sigoe keudeh. Setidak jih kan, meunyoe na taamalkan, meunyoe na taamalkan, walau han langsong laju puléh, kadang-kadang meunoe 5 minét lheueh beungéh teuh bunoe, bak taingat, alah, ka puléh. 5 minét lagèe lheueh beungéh, lagèe biasa lom. فما من أحد من الناس إلا وله محاسن ومساوي. فإذا غلبت المحاسن المساوي فهو الغاية والمنتهى. Maka tidak engkau dapatkan seorang manusia kecuali mereka itu semua ada kebaikan, ada kekurangan. Selama kebaikan nyang na bak manusia nyan leubeh unggul dibandingkan keburukan, nyan ka top that. Ya, nyan ka bereh that manusia nyan. Hai bereh that di bawah urutan nabi. Tapandangi mantong tanyoe peue soe le gét ngon brok jih. Oh le gét, ka bereh. Ka jeuet nyan. Tapi uroe nyoe keuadaan ka meunan. Geutanyoe hana jiteupeue sagai. Tameungon tamita ureueng beubeutôi-beutôi sempurna, cocok sabe-sabe ngon tanyoe. Peue-peue nyang heuet tanyoe trok mandum-mandum. Meunyoe nyan tamita, pakon lôn peugah bunoe, bèk ngon manusia, udeh lam uteuen keudeh. Bèk udeb saja manusia, mustahil tadapatkan. Cuman, tingkat takejar pun, seseorang ngon nyan le gét ngon brok, leubeh dominan kebaikan daripada keburukan. Nyan ka jeuet. Jadi, bèk peugah-peugah kekurangan jih. Pakon? Karena jih ureueng gét. Pakon jih ureueng gét? Karena le gét dari ngon hana gét, hana gét. Nak bèk peugah keburukan gét. Nyan hana abéh taruah keburukan gét. Bak soe talakèe meu'ah. Hana meutaturi-turi pih ureueng taupat. Ta-eu Jokowi, Jokowi taupat. Ta-eu Ustaz Fadil, Ustaz Fadil taupat. Ta-eu Mualem, Taufik, Taufik. Ha. Pokok jih soe-soe nyang takalon, na saja. Upat. Upat nyan istihza sama. Nyan takheun Taufik, gitu kan? Takheun Taufik. Taufik nyan meusti saboh bahasa nyang terkesan bak geutanyoe sesuatu ejekan, takheun, sindiran. Nyan upat nyan. Nyan upat. Pakon upat? Karena ureueng semua paham. Tanyoe tasindir. Menyindir seseorang dengan kheun Taufik. Dan na upat ngon af'al lom, upat ngon perbuatan. Lagèe ureueng capiek, sidroe ureueng capiek. Ilikot gobnyan, tapeucapiek-capiek, ikeue ngon. Ngon tanyoe nyan muphom keudeh tujuan. Sasaran jih keudeh. Nyan upat, upat bil af'al. Upat dengan perbuatan. Bahkan na upat ngon até. Atau kata lain, su'udzan. Brok sangka. Tapi su'udzan nyan meunyoe gohlom trok pelampiasan jih lewat mulut, hana geuanggap upat that, tapi mantong punca upat. Punca upat. Ka kah? Kemudian, فالمؤمن الكريم أبدا يحضر في نفسه محاسن أخيه لينبعث من قلبه التوقير والود والاحترام. Maka bermula seorang mukmin yang mempunyai kemuliaan. Sidroe ureueng mukmin nyang mulia kiban, kiban ciri-ciri jih. Abadan geukheun. Abadan peue? Selalu, selalu memunculkan di dalam hatinya mengingat-ingat di dalam hatinya akan kebaikan saudaranya. Sabé-sabé taingat kebaikan, kon taingat-ingat brok, keburukan jih, kekecewaan yang diberikan geutanyoe, kon nyan. Tapi selalu mengingat-ingat pada kebaikan saudaranya, kawannya, sahabatnya. Tujuan jih peue? Supaya rasa kasih sayang dengan kawan bunoe tetap terjaga lagèe nyan. Kemudian rasa saling hormat menghormati pun terjaga lagèe nyan. Keutuhan persaudaraan nyan tetap mantong terjaga. Ngon gara-gara taingat kebaikan. Ijih le goe peugöt-göt keu lôn. Pane mungken lôn hana sayang keu jih di saat jih peureulèe. Tapi meunyoe taingat keuburukan, nyan kan ka tatu'oh keuadaan jih. Saboh mantong jeuet taingat keuburukan. Kuat jak rumoh jih, kok sakét até. Sakét that até. Nyan berarti kon ureueng mukmin. Kon ureueng mukmin yang mempunyai iman yang kokoh. Mukmin, mukmin jih ureueng meuiman selama na syahadat. Ya. Selama diyakini ngon até bahwa Tuhan hanya Allah. Jadi iman nyan kan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, beserta meyakini di dalam hati tentang Allah dan tentang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan adalah benih awal iman. Benih iman. Bijéh iman syahadat. Barô bijéh. Bijéh nyoe timoh, subur dan hana subur, tergantung amalan. Seumaken tanyoe talakukan amalan sesuai dengan tuntutan iman, timoh. Tapeubuet lom timoh, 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 hingga jeuet lah geupeugah lé Imam Ghazali geuboh cuntoh ubé bak u atawa bak drien. Iman nyang kokoh. Sedangkan ureueng hanya geuandalkan asyhadu an la ilaha illallah, na bijéh, geuseumbahyang 2 minggu sigoe, geupuasa lam sibuleuen, lam sithon, 2 uroe. Nyan timoh jih biôk sagai. Teuga that timoh keu ubé bak jampli atau ubé bak labu. Ubé nan bak. Neupeugah lom lé Imam Ghazali, watée sakratul maut, nyawöng keuneuk teubiet lam masa peue, peunantian malaikat maut teungoh-teungoh nyan, momen teungoh nyan, nyan geuibaratkan lé Imam Ghazali lagée ipot angén badée teuga that. Keuadaan jih haru-hara lagée ipot angén badée. Meunyoe ubé bak campli iman teuh, ipeupoi. Ham tatuho pih jak iteubeut. Nyang tinggai adalah bak drien. Nyan na kemungkinan tinggai wayok walau meuyok-yok. Maka penentuan iman tanyoe seulamat dan hana, eunteuk watée sakratul maut. Meunyoe teupeupoi iman nyan, naudzubillah. Hana iman nyan. Di akhirat tanyoe menjadi orang yang tidak mendapatkan azab abadan abadi, hana teungoh lam neuraka. Ka kheun sebagian ulama, ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani. Kuatnya iman tergantung kuatnya ketaatan. Hana taat walau na iman. Nyan iman jih hana takheun kafé jih, ureueng meuiman. Tapi tsunami bak jampli tinggai. Na tinggai bak jampli dah tsunami. Bak u cuba tu. Nyan dang-dang cukôp bah. Mak rilek gitu lah. Nyoe ka meuringgé, ka meuringgé seunyawa. Beurasa apa ni, ka seunyawa, ka meuringgé seunyawa. Kemudian, wa ammal munafiqul la'im, fa innahu abadan yulahizul musawiyah wal hulwa. Adapun ciri-ciri ureuëng munafék, gobnyan sabe-sabe geupantau keuburukan dan keukurangan nyang na lam pantauan ureuëng munafék nyan putra, keukurangan dan keuburukan ngon gitu. Keukurangan dan keuburukan ureuëng laén. Nyan ciri-ciri ureuëng munafék. Jadi, untuk tauko keumunafikan ataupun tanyoe ureuëng meuiman nyang seujati, hana payah tanyoe bak gob, bak droe kita. Na ukuran, lôn peue mantong munafék ataupun mukmin seujati. Kalon pertama, kiban pandangan lôn terhadap ureuëng laén, terhadap kebaikan dan keburukan ureuëng laén. Meunyoe sabe-sabe dan kebanyakan lôn brok jih, lôn ingat-ingat ata hana göt bak jih, apalagi lôn sebarkan aib jih. Nyan munafék. Jadi, maséng-maséng ukur keudroe. Lôn pih lôn ukur droe keudroe. Nyoe lagée na piep rukok. Peue teungku piep rukok? Nyan munafék. Hana ié tanyoe teungoh rasa meubeuet, teungoh rasa meubeuet kan kebaikan. Tapi rukok, walau kekurangan bacut, biasa. Nyang berarti meunyoe na ureuëng kheun, teungku piep rukok. Hana adab, nyan munafék. Hana nyoe boleh teupeugah, ya. Munafék gadoh lôn ureuëng kok. Keu nyoe ka panjang lebar tapeugah, kira-kira keusimpulan jih mengerti, ya. Cara taaplikasikan, cara tapraktek, kamoe, oh, betul. Meunyoe amalan kan, amalan nyang mendukung untuk göt nyoe, seulaweuet, seulaweuet. Beu le tameuseulaweuet. Karena Rasulullah adalah manusia paling göt akhlak, paling göt. Jadi, talakée bak Rasulullah dengan seulaweuet, dengan berkat seulaweuet, semoga Allah neupeurbaiki. Lagée na sidroe ureuëng murit Ayah Sop. Geubuka dayah gobnyan bak saboh gampông. Hai tueng lé ureuëng gampông nyan. Wéh beukaru-karu keu sabe meunan lah. Hai pike geujak bak Ayah Sop jameun. Hon hana teuingat lôn lé po jameun. Keubeutulan lôn reuncana neujak u Banda ngon ayah patroe gobnyan. Buka keuneuk, ilôn lôn jak u Banda. Jak lam moto lé tapeugah haba. Gobnyan geujak keunoe u Jeunieb dari Sigli ngon moto elem tu. Sambilan lôn jak u Banda, buka dayah ngieng droe-droe di lam moto. Tapeugah haba lam moto. Lôn ba moto. Ka hék beuceurita deungon nyan. Dudoe keuneuk leubu keucek geukheun, "Ayah bi doa," geukheun. Jeuet lom amai geupeukheun teuboh. Hana payah doa, beugöt akai mantong. Doa hana payah, akai mantong beugöt. Beugöt akai mantong, insya Allah. Hana payah doa. Tapi meunyoe doa cukup jai, akai teutap brok, nyan hana soe pageue tuboh teuh. Teubeut pageue. Keupeue doa akai brok, bah? Dan manusia hana peureulée seumbahyang tanyoe. Ureuëng-ureuëng di sekitar tanyoe kan, peurumoh geutanyoe hana peureulée seumbahyang tanyoe. Jicok untông jih bak seumbahyang tanyoe. Ha. Jih nyang peureulèe peue? Sikap teuh. Nyang na icok untông nyaman, hana nyaman, ureueng na sikap kon ngon na seumayang tanyoe. Seumayang tanyoe di antara tanyoe ngon Allah. Pribadi nyan ngon Allah. Maka istri yang memiliki suami hana seumayang, tetap jih hanjeuet jak gugat cerai, hanjeuet fasah. Gohlom na izin bak syariat untuk jak fasah sidroe lakoe, walau lakoe nyan hana seumayang. Karena pakon nyan di antara jih, antara lakoe jih ngon Allah. Hana terganggu gugat ngon jih. Hana meusinggung-singgung ngon jih. Barô jeuet jigugat cerai meunyoe, salah saboh cuntoh, tabi nafkah lé tanyoe keu peurumoh nyan ata nyang hareuem. Ilôn han ék kubang ata nyang hareuem, pajoh dosa. Ék neubi nafkah lôn ata nyang hareuem? Meunyoe han ék neubi, nyan ka jeuet. Si istri jak bak hakim, lôn hakim, lôn gugat cerai atau fasah. Karena pakon? Meuefek keu jih. Ya, hai ata hareuem, tabi tanyoe pajoh lé jih ka meuefek jih. Tapi meunyoe tanyoe hana seumayang, jeuet. Dan jih teutap mantong wajéb taat keu tanyoe. Dan peurumoh tanyoe hana seumayang, tanyoe lakoe wajéb peurintah. Amar ma'ruf, rot segi amar ma'ruf. Oh, meunyoe han patéh. Nafkah na gugur, na nusyuz peurumoh tanyoe? Hana. Karena nyan hubungan jih ngon Allah. Barô nusyuz, tapakat han tem. Ha? Tapakat han tem. Han tabi jak, nyan nusyuz. Karena ka berkaitan dengan. Jadi dalam hubungan sosial nyoe, akhlak misal. Dalam hubungan tanyoe ngon Allah, ya ibadat bainahu wa bainallah. Hubungan tanyoe ngon Allah, ibadat di antara nyoe ngon Allah. Sembahyang, puasa, dan kewajiban-kewajiban yang berkaitan dengan Allah. Tapi ngon masyarakat, ngon pergaulan tanyoe hana pat icok manfaat tahajud tanyoe lé ngon tu. Maka meunyoe ka tameungon, berarti payah peunuhi pertanyaan kriteria akhlak. Sehingga makin le ngon, makin le pahala. Kon makin le ureueng meuturi, makin le dosa. Phon hana taturi, watèe hana taturi, pane mungken taubat. Watèe ka taturi, keuneuk le buet ujong-ujong ka taubat. Hai nyoe tapeugah le lom. Sama lagèe pakon lheueh tameuseudeukah, lheueh tabantu sidroe-droe ureueng, taungkét-ungkét. Nyan bateue pahala seudeukah. Bahkan kadang-kadang meutamah dosa. Karena ureueng nyang tabantu lé tanyoe nyoe, jih na harga diri. Sebagaimana tanyoe na harga diri. Ureueng nyang tabantu tanyoe, taberikan suatu pemberian, tapeusikula, jih pun na harga diri karena jih manusia. Watèe tapeugah-peugah bak gob bahwa nyang peusikula jih nyan lôn, nyan ka bateue pahala tabiayai jih jak sikula. Pakon? Karena harga diri jih ka tainjak-injak ngon tapeugah bak gob, malèe. Hai meusti tanyoe kira. Iteupeue lé ureueng laén bahwa lôn lulus dalam saboh sikula, untông na teungku jih, untông na bang jih. Na meuri that apa na? Ka meuri teuh, meurasa teuh harga diri tanyoe jih bacut. Malèe teuh. Maka meunyoe kira-kira andai kata tanyoe lheueh taberikan dudoe tapeurhot harga diri gob, nyan leubeh gèt bèk berikan dari pertama. Karena gob hana rhot harga diri, hana taberikan. Tapi nyoe kon tabantu phon, kemudian tapeurhot harga diri. Leubeh gèt bèk bantu. Nyoe kira-kira ujong-ujong jih teuh peurhot harga diri. Ngon peugah-peugah, ngon ungkét-ungkét. "Wala tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza." Le nyang payah taseungab. Ka tabeuet, ka tateupeue, tameulakée beumanfaat ileumèe teuh nyan le hai nyang payah taseunang. Nyang barokon lidah liar, ka khawatir teuh. Kemudian diriwayatkan bahwa sungguh seorang laki-laki, oh, sebelum, ya. Diriwayatkan bahwa sungguh seorang laki-laki memuji ianya seorang laki-laki, na sidroe ureueng agam ipujoe ureueng agam laén, inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Paih binéh Rasulullah, ikeue Rasulullah. Rasulullah, Bang Am kan cukup gak kai tu. Ya, ka meunoe lah, ka meudeh lah. Ya, bak uroe nyoe. Singoh meureumpok lam Rasulullah. Pane Rasulullah, Bang Am, cit meuteureu kai. Ha. Jadi dua uroe meureumpok beutrok-trok, uroe phon ipujoe, ipujoe ureueng laén, ikeue Rasulullah. Singoh ureueng nyang ipujoe nyan ka ipeubrok teuma. Geupeugah lé Rasulullah, lé Rasulullah, "Hai, anta bil ams tasni alaihi wal yauma tazummuhu." Hai, kah baroe kapujoe jih. Uroe nyoe pakon kahina. Ka kakheun barang peue keu jih. Ya, jaweueb lé si agam nyan, "Wallah, demi Allah Rasulullah, hana sulet lôn. Ata nyang kupeugah baroe nyan beutôi, dan ata nyang kupeugah uroe nyoe teuntang brok jih pih beutôi cit." Ata göt jih pih na, ata brok jih pih uroe nyoe, nyoe beutôi, hana sulet lôn. Demi Allah, wallah, sumpah. Cuma masalah jih, ya Rasulullah, ardani bil amsi, faqultu ahsana ma amilta, ma umilta fihi. Cuma masalah jih Rasulullah kan, baroe jih seunang até lôn. Ya, paih até lôn. Jadi, ata-ata nyang göt nyang kuteupeue lôn nyang na bak jih, kupeugah mandum. Kupujoe. Cuma uroe nyoe ka laén dah Rasulullah, ipeusakét até lôn. Maka hai kupike, peue-peue nyang na nyang brok bak jih, ubé na ék jih, kuruwah mandum. Peue neujaweueb lé Rasulullah keu ureueng agam nyan? Hai, inna minal bayani la sihran. Seubahagian penjelasan nyan kan, ladôm penjelasan bahasa nyan, ladôm sama lagèe sihé, sama-sama dosa. Tajelaskan kekurangan orang lain, walaupun na nyang sama lagèe sihé. Makna sama lagèe sihé, sama-sama berdosa. Pintu, Bang. Kemudian, wa kadzalika, seperti demikian neupeugah lé Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Hana ureueng muslimin, han akan na ureueng muslimin nyang jih itaat Allah tok, tapi hantom jimaksiat keu Allah. Hana. Hana tarumpok ureueng muslimin nyang taat sabe-sabe hantom pernah maksiat. Teutap ureueng muslimin, ureueng muslim nyan na maksiat kadang-kadang keu Allah. Na ilakukan maksiat keu Allah. Ya, cuma geupeugah lé Imam Syafi'i, di saat ketaatan jih leubeh tinggi, leubeh jai dibandingkan maksiat, nyan jih ka geuanggap ureueng adé, kon lé ureueng fasek. Meunyoe geuneuk peunikah aneuk geuh, ka jeuet. Eh, na ukuran jeuet, le göt ngon brok. Le taat ngon maksiat. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe nyang ka top, ka jeuet, ka beres nyan. Maka jih taubat geutanyoe, mandum tanyoe wajéb taubat seulaén Nabi. Seulaén Nabi, mandum wajéb taubat. Karena teutap na salah. Baik tateupeue ataupun hana. Kheun Imam Ghazali, taubat nyan ila kaffatin nas, kepada seluruh manusia. Ka lheueh tayue, ka lheueh ka taubat kah? Na ka taubat kah? Droe teuh hana pernah taubat. Imam Syafi'i kok simpel udép nyoe. Karena cara neuseumiké beres that. Imam Syafi'i, nyan tetangga droe nyan, lôn deungoe idong, sakét até keudroe, beungéh keudroe, ubé paih Imam Syafi'i. "Man asa'a ilayya faqad atlaqani." Soe nyang beungéh ngon lôn, sama dengan jipeue ka jipeubebas lôn. Makna jipeubebas bunoe maksud jih. Meunyoe teukeudi cocok that ngon tetangga, sigoe ka mutang lé péng bak tanyoe. Ya, sigoe ka galakée bantu lé nyoe, galakée nyoe, galakée jih. Watée ka hana paih, pane na galakée mutang lom bak tanyoe. Alhamdulillah, hana peue, hana soe lakée mutang lé bak lôn. Hana soe meugabu-gabu lôn. Oh, watée gét ngon tetangga, alhamdulillah, lôn saling menghargai, bantu membantu. Tapi hana Imam Syafi'i nyang poh hubungan keudeh. Meunyoe ureuëng laén beungéh ngon Imam Syafi'i, ka keuh. Simpel mantong mikir. Ka beungéh ngon lôn, ka paih. Adak jijép kupi, hana payah kubayeue kupi jih lôn. Hana rugoe. Jadi geumita cara, geumita cara, kiban cara di semua keadaan membuat tanyoe nyaman. Karena cara nyan na, karena tanyoe geubri akal lé Allah. Watée keunong giliran Imam Syafi'i harus geuberikan, tetap geuberikan. Kemudian di saat orang Islam yang banyak taatnya dibandingkan maksiatnya, Allah saja menganggap ureuëng nyan ka adil. Ha? Makna ka adil tu ka jeuet, ka beres. Peue pasai tanyoe nyang kon Allah tanggap jih hana beres? Muphom kira-kira? Allah mantong geuanggap jih ka beres, walau jih na maksiat sigoe-goe. Tapi leubeh le kebaikan dibandingkan maksiat. Tanyoe mantong nyang makhluk ka tavonis sesama makhluk teuh hana beres. Ka leubeh hayeue tanyoe ngon Allah. Nyang meunyoe tatem amalkan lagée nyoe kon, oh ma makmu gampông Lego nyoe, oh ma. Pertama, kehidupan pribadi itu beres, kemudian makmu gampông cukup tentram. Oh na dua lhée droe nyang takira jih untuk tes geutanyoe. Nah, ya. Na dua lhée teutap mantong jimu. Lagée na droe. Nyang udah angkeu nyan tempat training, tempat training dan sikap. Nyang hana ureuëng nyan, pajan cara, pajan kesempatan training. Nyan meulakée ubak Allah. Lheueh beuet nyoe kan, ya Allah, ka jeuet tes sigoe-goe. Nah, neupeutrok ureuëng-ureuëng sigoe nyang jeunah tu. Nah, untuk tes. Hai surah mantong beu-uem, ya. Meunyoe treb tabiarkan, hana kesempatan lé untuk praktek nyoe kan. Praktek tu. Dak dia beuna di kata beuet singoh uroe hana ureuëng teunak. Tacuba aja. Praktek. Dan ureuëng teunak mak geutanyoe, walau ipeukeue ateueh mak geutanyoe nyang ubé buet keu mak droe. Jadi hana payah balah. Ikheun iteunak mak tanyoe. Nyang ubé buet keu mak droe jih. Isasar ateueh mak tanyoe, target jih, tapi keunong jih ateueh mak. atau mak droe. Maka tanyoe meunyoe peureulèe bèk teunak mak droe, bèk balah teunak. Meunyoe tabalah teunak, sama dengan tanyoe mita timbak teunak mak droe. Keuneuk buet nyang teunak mak droe tanyoe, droe pun kon gob. Nyan teuk trok nibak afatul lisan, bahaya-bahaya lisan trok masalah nyan. Ungkapan tentang nyan, pernyataan Imam Ghazali tentang masalah sabbul walidain, memaki dua orang tua. Praktek han seumudah tapeugah. Tapi setidak jih tanyoe kana resep ubat, ha? Kana resep ubat nyang memang tatem meuhèk tajak lam ujeuen tabloe ubat nyan, tareumpok katanya, kana ubat. Hana payah mita resep. Nyoe resep kana. Cuman tinggai jak bloe saja. Keubeutulan cuaca ujeuen lebat that. Meunyoe tatem pok ujeuen nyan, nyan insya Allah kana ubat. Watèe kana ubat, ha, tinggai jép tu. Phé ubat nyan. Gohlom teuntèe teuuet. Nyan ék tapeutheun, tauet adak phé, nyan insya Allah puléh. Adak hana puléh, teunang lé Tuhan. Nyan meunan lah kira-kira perbandingan. Ilôn jameun nyoe. Nyoe watèe na ureueng naseuhat, beurangkasoe, keucuali ayah ngon ayah sôk. Laén beurangkasoe. Na sidroe abi, abi. Jameun, nyoe lôn jameun. Abi. Keubeutulan abi nyan na neubeuet bak almarhum ayah. Kareuna neuteupeue lé abi nyan lôn peutat. Meurumpok lah watèe nyan di tanoh pasie. Bak keudè Simpang Muli nyang na meurumpok. Geuteupeue lom aneuk ayah, oh keunoe duek lé. Meugeumulai tu. Itanyoe hanjeuet meunoe, itanyoe hanjeuet meudeh, itanyoe meunoe, itanyoe meudeh. Sang-sang kon bri raya pinyueng lôn ka. Hai lôn deungoe lé, bri na pinyueng. Hai lôn meudeh lé peue lôn kheun. Idroeneuh na peureulèe paih dua. Meunyoe peureulèe paih neuseungab keudeh. Meunyoe peureulèe teutap paih dua tu seungab. Tapi meunyoe peureulèe hana meuturi lé dua tu, oh sambông lom. Nyan ban model. Tapi pada masa nyan hana meurasa bahwa lôn nyoe salah katanya. Hana. Cerita lom bak-bak ngon. Peugah-peugah katanya. Kon geupike keu agama droe kon. Iseuôt deungon nyang saboh, saboh kuncu. Nyang keu nyan. Nyang keu. Ngon lupah. Icerita teuma hada jih. Hai guci, i guci. Cerita bak guci, kau payah tu. Kira kopi benar. Jinoe baru tateupeue. Oh. Keuh neugoe nyan. Dosa tu nyan. Dosa tu, lagèe nyan model dosa tu. Pakon dosa? Karena nyang geupeugah lé ureueng nyan ata Allah geupeugah. Tapi tanyoe hana teurimong. Nyan ban teukabu. Dan pada masa nyan lôn ka lôn seumeubeuet. Ka lôn seumeubeuet hidayah jih. Tapi han lôn tem sagai seumeubeuet kitab nyang neuyue sabe-sabe lé ayah soe, yaitu tasawuf. Hana tu'oh surah. Hana tu'oh surah. Pajan lôn phon mulai lôn seumeubeuet tasawuf, lôn meurunoe-meurunoe, watèe malam meuninggai ayah. Allahummaghfir lahu. Neuhôi lé ayah phon lam bilék. Peue kitab seumeubeuet? Fiqah lôn peugah, tauhid. Tasawuf hana. Hana, hana kiban leumbot. hana that deh. Lôn baca-baca kan tiga goe. Tiga goe kan baca-baca. Oh, ni guna. Nak cok lah kitab dia, cok kitab dia, atau kitab Sirajut Talibin ata Imam Ghazali. Nyoe kitab nyoe seumeubeuet. Kemudian amal pat nyang hana muphom, telepon. Telepon. Lôn mulai teuk lôn ulang lé karena ka peurintah gurée. Lôn ulang-ulang, ulang-ulang seumeubeuet jih. Ulang nasikhan lôn ulang. Baru lôn mulai. Watée lôn seumeubeuet nyan rupa jih penerimaan pasar jamaah beuet. Cék, meramé. Ujong-ujong jih, watée keunong tauhid, ikheun, "Teungku, tasawuf mantong." Jadi, awak-awak nyoe pih ka menarik keu tasawuf. Hai mungken meunoe, ka meupat mangat. Ka meupat mangat, ka meuho-ho pakai, dan ka meupat pat manfaat jih, peue nyang tarasakan di saat taamalkan tasawuf. Walau tanyoe hana trok bak tingkat sufi, tapi berusaha untuk menjadi pribadi-pribadi nyang gét akhlak. Kon ka gét that, berusaha. Nyang keuhinan leumah bacut-bacut, leumah bacut-bacut, oh, kon, oh, kon, oh, dah beureukat-beureukat kon. Hingga hana tom, hana trom, hana tom keunong deuet di lôn. Ikheun lam até lôn, kok rindu lôn na ureueng deuet. Hana soe deuet lé. Paih lôn woe u Jeunieb, lôn jak peusijuek droe bak Ayah Hasan. Sijuek geuundang ureueng-ureueng nyoe, peureuté-peureuté HTW Jeunieb, Haji Haji, Haji Fauzi, ya, Pak Camat Jeunieb. Geuundang peusijuek lôn, na ureueng lam Bondun, Bondun hinoe jeuet. Na ureueng lam sekitar 40, 50 di rumoh Ayah Hasan. Ka peusijuek. Sijuek lé Walid Wan, kon Imum Chik, Seungki Jeunieb. Kemudian khusus, keu lhèe terakhir baru Ayah Hasan. Lheueh geupeusijuek meugeura ateueh inan. Kengkueng geukheun. Nyoe kah, meunyoe teukeudi kutupeue nyang kon-kon lom nyoe kutam ba keubi-keubi keucap. Lakoe ramé, lakoe ramé. Seperti macam-macam tu. Tupoh maté kah, macam-macam. Tapi mental lôn, jiôh that berbeda ngon mental lôn teurimong ata lagèe jameun ata nyan. Meunyoe jameun watèe lôn teurimong lagèe nyan lam kawan ramé, sampai na pernah lôn geureuhèk. Nyoe dot lam kawan ramé, beurangkasoe jeuet ni. Tapi kali nyan baroesa, hana lé meunan lôn kalon. Phon seuuem di, ka ramé lé bunoe. Allahumma alif baina qulubina, lam até lôn, Allahumma alif baina qulubina, ya Allah, neupeujroh hubungan até kamoe dua ngon ayah, ngon ayah sana adik. Ya muqallibal qulub, nyan lam até lôn, geudeuh-geudeuh laju. Udah, nyoe bèk beungèh keu lôn. Na ka deungoe ih. Na ka deungoe. Bèk beungèh keu lôn. Meunyoe kon kareuna sayang, han meunoe. Lôn wa laju, lôn Khali, lôn peugah. Meunyoe keu Khali, pertama ureueng chik gurèe lôn, trép that lôn beuet bak Khali. Kemudian ureueng chik lôn, pak cék lôn, adak Khali poh maté pih, hana beungèh. Meunuwa teuh lé Ayah Hasan, nyan hinan leumoh Ayah Hasan. Jadi mandum-mandum nyan, pertama mungkin karena na doa dari gurèe teuh cit, kemudian na tacoba untuk tates-tes, taamalkan sebagaimana ata neupeugah-peugah lé Imam Ghazali. Meunyoe jinoe tanyong na beungèh keu Ayah Hasan, mubiet that. Nyoe barokon lôn bayang, bang. 3 buleuen kemudian lôn bayang, nyoe lôn meulhö nyang lagèe nyang pasti. Ya, lagèe nyang, walaupun hana jeuet, tapi na tabayang lagèe nyan. Karena lam kawan ramé. Hai mungkin meunyoe ureueng droeneuh pun akan lagèe nyan. Jadi rayeuk that, rayeuk that manfaat ilmu tasawuf, khusus jih karangan Imam Ghazali. Karena Imam Ghazali nyan karangan geubeureukat. Watèe neujok kitab nyan lé Yusuf, nyoe kitab Imam Ghazali nyoe beureukat. Beureukat kon beureukat, nyoe kon beureukat lôn nyang peugah, tapi beureukat peungarang. Beureukat-Nya Imam Ghazali. Sehingga di saat takaji kajian ata Imam Ghazali, nyan neumeudoa Imam Ghazali keu tanyoe. Ilmu Imam Ghazali manfaat. Sehingga ureueng-ureueng nyang beuet kitab Imam Ghazali kebanyakan bisa mengambil manfaat dari karangan Imam Ghazali. Maka lam kitab Manhajus Sawi ata Habib Zain bin Smith Yaman karang, geupeugah meunoe, apabila geutanyoe meureumpok saboh kondisi, terbentur dengan saboh kondisi yang sulit, contoh utang, lain-lain lah, pokoknya sulit, kondisi sulit. Nyan salah saboh amalan paling göt neuyue tawassul keu Rasulullah beserta beuna roh Imam Ghazali. Ya Allah, neupeutrok pahala Fatihah nyang lôn baca nyoe kepada Rasulullah, meuhai meunyoe hanjeuet bahasa Arab ila hadratin. Peutrok pahala Fatihah lôn nyoe keu Rasulullah dan sahabat-sahabat, kemudian kepada gurèe lôn Imam Ghazali atau Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Takheun ju Fatihah sigoe trok. Peugah mudah. Beureukat Imam Ghazali. Dan hana ulama dari mazhab Syafi'i, bahkan bak mazhab nyang laén, seukomplit Imam Ghazali. Na Imam Ghazali mandum jeunèh ilmu na, fiqah na karangan, kemudian usul fiqh na karangan, mantek falsafah pun na karangan. Tasawuf. Nyang lagèe Imam Syafi'i. Ya, bukan tapeugah nyoe Imam Syafi'i, Imam Ghazali leubeh hai nibak Imam Syafi'i. Tapi rot segi karangan. Imam Syafi'i hanya fiqah, hadis. Ya, fiqah, hadis. Imam Ghazali karap komplit, semua cabang ilmu ahli Imam Ghazali. Tapi yang paling menonjol rot tasawufnya. Teuneuk-karang Ihya, nyan idéh lam masjid, lam Masjidil Aqsa karang Ihya. Lam Masjidil Aqsa. Hinan ju neukhalut, neumeungarang. Mana neukhalut hana teubiet-teubiet, teubiet paléng ya, jak umon, hana jak tahu lam Masjidil Aqsa karang Ihya Ulumuddin. Bak nyoe ka jeuet tatamong dalam, na teumanyong. Teumanyong hana. Hong kiban-kiban mungkin lah. Sebab biasa meunoe, meunyoe hana tabuka bah fiqah, nyang kureueng peurtanyaan. Jadi adlan, adil, adil nyan jeuet peunikah aneuk kah? Ha, ureueng adil. Kemudian jeuet geuduek keu saksi nikah. Meunyoe hana adil, hanjeuet peunikah aneuk. Watèe hanjeuet peunikah aneuk, hanjeuet wakilah. Ureueng nyang hana beurhak meunikahi anaknya karena hana adil, fasek, gobnyan hana beurhak geuwakilah bak wakèe. Hana hak sapeue gobnyan. Barô keumbali hak gobnyan, karena gobnyan sidroe ureueng chik, geutem taubat. Dan taubat beutôi-beutôi jazam lam até. Beutôi-beutôi kon taubat keu glah untông hinan mantong jeuet peunikah aneuk. Teuka geuwakèe, neutem taubat droeneuh. Neutem. Tapi ya ubé buet, hana reuncana komitmen. Ha, beukomitmen. Oh, meunyoe teukeudi bit hana. Hana tem sama sekali. Ka keuh ilôn pak kuwakèe. Aci neueu adu-adu ni laén. Atau abang-abang lôn, na abang tanyoe nyang tahan, atau abang tanyoe nyang peunikah, oh, hana geupeunikah lé gobnyan, ha, keu gobnyan nyang beurhak bi wakilah keu kuwakèe. Lah, pernikahan. Kemudian na lôn deungoe, pat keujadian, deh, masjid nyoe, bang. na meunikah ka geuubah gaya bacut. Tapi beutôi dan leubeh simple dah, Pak. Hina iduek dara barô. Hina iduek dara barô. Nyoe ureueng chik tukang peunikah. Nyoe linto. Lôn peunikah aneuk lôn keu gata nyang beunama, lôn peunikah keu gata aneuk lôn nyang beunama nyoe, nyoe, nyoe deungon jeulamé. Lôn peunikah aneuk lôn keu gata nyang nyan, kheun nan. Nyang nyan deungon jeulamé 10 manyam. Ijaweueb lé lakoe, lôn teurimong nikah aneuk droeneuh nyang nyan, jeulamé 10 manyam. Nyan jeuet cit, karena peue nyang wajéb jih menentukan, membuat satu penentuan kepada istri perempuan. Walaupun dengan isyarah tunyok jaroe. Meunyoe pakai nan berarti hana hadir dara barô. Atau hadir, sebut ngon nan jeuet cit. Maka watèe hadiri pernikahan, meunyoe saksi hana ituri dara barô, nyoe dara barô pakai cadar, ibuka cadar. Nyang salah saboh kan teumpat jeuet kalon muka ureueng inong bak peundapat nyang peugah muka nyan aurat. Salah saboh teumpat jeuet kalon muka ureueng inong bak peundapat nyang mengatakan muka nyan teumasuk aurat, wajéb tôb di luwa seumayang. Salah saboh jih bak peusaksian. Sidroe saksi nikah untuk ituri toh nyang jeuet saksi. Inong toh nyang jeuet saksi. Nyang jeuet. Taubat majlis, nyan meunyoe takalon lam kitab-kitab, istilah taubat majlis nyan hantom tareumpok. Hana taubat majlis. Cuman mungkin meunoe. Taubat hinan. Takheun majlis, lam majlis akad. Mungkin lam majlis perakad nikah. Supaya hanya untuk jeuet geupeunikah aneuk geuh lé sidroe yah ataupun sidroe wali nyang faseh. Tapi nyang ubé buet, meunyoe taubat nyan hanya sekedar di majlis nyan untuk glah bunoe mantong, glah pernikahan nyan, padahai lam até ureueng nyan hana komitmen keu taubat, hana serius, nyan huköm duniawi, sinong bunoe aneuk gobnyan nyang meunikah ngon lakoe nyan, sigam nyan, nyan ka sah nikah jih dan awaknyan hana geutuntut sapeue lé Allah. Tapi ureueng nyang peunikah nyoe geutuntut. Nyang geutuntut lé Allah di akhirat soe? Nyang keuh wali nyang pura-pura taubat. Nikah sah. Karena awaknyoe ka, tanyoe ka hana tateupeue até gob. Penilaian tanyoe, ukuran tanyoe ya cukup zahir, oh, ikheun lôn, lôn tem taubat. Ka jeuet. Masalah jih na di dalam até disembunyikan ketidakseriusannya taubat, nyan jih nyang geutuntut lé Allah di akhirat. Awaknyoe na hana geuanggap zina dan nikah nyan sah, tapi wali nyan nyang geutuntut lé Allah. Dan geutuntut di akhirat. Sama lagèe ureueng geumiliki kaméng lam sithon 40 boh hingga akhir tahun. Kan ka wajéb teubiet saboh kaméng keu zakeuet. Meunan sigoe-sigoe minggu teuk keuneuk paih sithon, geubloe saboh. Ha, geubloe saboh, kon karena memang emergensi, kon karena memang kebutuhan, tapi memang geusengaja cit. Ha, keuneuk ngon zakeuet. Nyan huköm dunia, jih teutap na wajéb zakeuet. Tapi di akhirat, jih geutuntut. Kemudian, yang kedua, masalah sidroe lakoe ijaweueb ka lôn teurimong. Toh. Meunyoe taeu dalam kitab-kitab, lafaz ijab kabul nyan watèe meunikah memang lagèe nyan. Lafaz ijab dari wali. Lôn peunikah. Ankahtuki, ya, masalah lôn. Ankahtuki, aku peunikah akan, ankahtuka, aku peunikah akan engkau, akan aneuk lôn, ya inong, nan pulen binti pulen, dengan mahar sekian. Kemudian, dalam jawaban, lafaz jawaban dari lakoe, qabiltu nikahaha. Ka lôn teurimong nikah jih. Ya. Hai nan. Sabab meunoe, nyoe tamsilan, lôn peubloe nyoe keu Teungku Nanda. Teungku Nanda, nyoe lôn peubloe keu droeneuh, contoh. Lôn peubloe keu droeneuh aqua nyoe deungon hareuga 10 ribèe. Untuk sah akad, peue nyang peureulèe geujaweueb lé Teungku Nanda? Ka lôn teurimong, ya. Tingkat geukheun ka lôn teurimong, na sah akad, akad jual beli. Sah meunan? Sah. Jeuet, tingkat ka geukheun lôn teurimong, jeuet mantong geukheun. Jeuet geukheun. Nyang ka teurakad jual beli. Pernikahan lagèe jual beli cit, dari segi akad. Maka lôn teurimong. Ka jeuet. Nyang lôn teurimong peue, angkeuh nyang geujok. Peue nyang geujok wali bunoe? Aneuk geuh nyang teuh Fatimah. Lôn teurimong. Berarti lôn teurimong nikah di Fatimah nyan. Cuma uroe nyoe pakon beredar harus mesti panjang sebagaimana wali peugah. Hai dam dawang tak si. Bèk ribet masalah. Enteuk ka geupeugah hana sah, ulang lom. Jadi capupah ju keudeh mandum. Meunyo roh Abu Mudi peunikah, nyang ka keumah saksi-saksi nyan. Pernah Abu Mudi peunikah Teungku Khalidi, Teungku Khalidi Jeunieb deungon Dik Rahmi, awai hinoe ibeuet. Saudara Umi. Abu Mudi peunikah. Watèe geujaweueb lé Teungku Khalidi, "Lôn teurimong nikah Zurratur Rahmi lheueh nyan deungon jeulamé lheueh sekian." Tuwoe geukheun keu ulôn.